Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita ingin membagikan cara untuk menghidupkan bunyi bip pada motor Vario 150 teman-teman ya. Nah oke, nah ini contoh. Nah ini kan kita tekan tombol starter, dia hanya lambang smart key, suara bipnya nggak ada. Oke, caranya gini teman-teman, di remote ini kita posisikan merah dulu, kemudian untuk yang bawah kita posisikan merah juga. Nah setelah itu, nah ini teman-teman, ini tidak boleh bunyi apa ya teman-teman ya, tidak boleh alarm nggak bunyi ya. Nah kita hidupkan. Nah oke, kita matikan. Nah oke, kemudian tekan bawah sekali dan atas sekali teman-teman. Nah oke, kemudian kita hidupkan lagi, langsung kita cek. Nah oke, semoga bermanfaat.